Сӕ фыдыуӕзӕгмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхын куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй бирӕты фӕнды. Ууыл дзурӕг у, афӕстаг рӕстӕг хохаг хъӕутӕ Доныфарс, Лесгор ӕмӕ Къуымбылтӕй зӕххытӕ хӕдзар самайын ӕмӕ ам ӕрцӕрынӕн нысанимӕ кӕй ӕлхӕнынц, уый. Уӕдӕ хӕхбӕсты уӕлвӕзтӕм арӕзтадон ӕрмӕджытӕ сласын ӕнцон нӕу. Уый та уый тыххӕй ӕмӕ хъӕуты сӕйраг фӕндагимӕ цы хид бӕтты, уый заууатмӕ ӕрцыд. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хид машинӕйы нӕ, фӕлӕ адӕймаджы уӕзӕн дӕр зынтӕй фӕразы. Районы хицауад объект цалцӕггӕныны куыстытӕм бавналдзӕн ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Алы бон дӕр тӕрсгӕйӕ, афтӕмӕй Доныфарсы цӕрджытӕ ссарынц сӕ хӕдзӕрттӕ зӕронд хидыл цӕугӕйӕ. Уӕвгӕ хид схонын дӕр тынг зын у. Дыгургомы ацы ӕртӕ хохаг хъӕутӕм ӕндӕр никуыд ис бафтӕн. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ сӕ уавӕрӕн быхсынц, фӕразынц, ӕндӕр гӕнӕн сын нӕй. Хъӕуты ацӕргӕ адӕм бирӕ ис. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хид 45 азы размӕ скодтой, цалцӕггонд та ӕрмӕстдӕр иу хатт ӕрцыдис, уый дӕр дыууын фондз азы размӕ. Хид аразгӕ дӕр ӕмӕ цалцӕг дӕр район цы хцайы фӕрӕзтӕ радих кодта, уый фӕрцы скодтой. Фӕлӕ бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕм бавналынмӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц, ӕхцайы фӕрӕзтӕй не ххӕссынц. Цӕрджытӕн та ацы хид сӕ риссагдӕр фарстатӕй иу у, ӕмӕ йыл ӕппыныдзух дзурын дӕр сӕ бон нал у. Хедбӕл рагӕйдӕр ибӕл дзорунцӕ, ма ибӕл почти ӕз дӕр еу къуӕре дууӕ хатти бацӕун. Ма ибӕл невозможно цӕун. Ма ин обещать кӕнунцӕ, се кӕндзӕй, се нӕ кӕндзӕй, фал кӕнгӕ ба в итоге ничи кӕнуй. Мӕнӕ хати хед ӕз рагӕй зонун. Ма си хъӕбӕр берӕ адӕнтӕ цардӕй. Ма фӕллигъдӕнцӕ мӕнӕ хӕмӕ гӕсгӕ дӕр си хеддӕр нӕ базудӕй ма хе уотемӕй сӕ цӕрӕнтӕ нӕ бастӕнцӕ. Цӕуӕнтӕй ма нӕ адтӕй, машинӕмӕ цӕуӕн нӕ адтӕй. Нур ба син сӕ фӕндуй хӕмӕ цӕрун берети, хъӕбӕр берети фӕндуй. Фонс дарунцӕ, ма син цӕмӕй дарунцӕ фонс, еу туххӕй ба мӕнӕ хед искӕнун гъӕуй. Хъӕуты цӕрджытӕ дӕр бирӕ нӕй, нымадӕй цалдӕр хӕдзары. Фӕлӕ администрацийы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй уавӕр ивын райдыдта. Адӕмӕн фӕстӕмӕ сӕ фыдыуӕзӕгмӕ ӕрыздӕхын, хӕдзар дзы самайын у се стырдӕр бӕллиц. Ӕмӕ йӕ сӕххӕст кӕныныл дӕр бацархаиккой, фӕлӕ ацы хидыл арӕзтадон ӕрмӕджытӕ сласын ӕнцон нӕу, кӕнӕ дӕ ӕрмӕджытӕ нӕ бахӕццӕ уыдзысты, кӕнӕ та дӕхӕдӕг. Хед цӕуй Лезгорӕмӕ, Къумбултӕмӕ ма Донифарсмӕ. Хед зӕрондӕй, хед цалцӕг кӕнуйнагӕй кудӕй фӕййидтайтӕ уӕхуӕдтӕ, уотемӕй ма хъӕбӕр район дӕр ӕма мах дӕр байархайдтан, цӕмӕй ӕй райдайонцӕ цалцӕг кӕнун. Нӕ зӕрдӕ дарӕн ма нӕхе ку срӕвдзӕ уа, уӕд адӕмӕй ӕрбаздӕхун ке фӕндуй, етӕ дӕр фӕстӕмӕ ка ӕрбаздӕхдзӕй, ка фулдӕр нӕмӕ цӕугутӕ уодзӕй. Администрацийы сын уавӕр ӕнӕзонгӕ нӕу, уӕдӕ цӕрджыты хъастмӕ дӕр куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц. Фӕлӕ сӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй хъуыддаг къуылымпы кӕны. Фӕлӕ ныр ныфс фӕзынди, уавӕр хуыздӕрдӕм аивдзӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм хъуамӕ бавналой, ӕхца та бынӕттон фӕндаггон фондӕй райсдзысты. Хетмӕ ӕрбацудан ма рагӕй болдзорунцӕ адӕн дӕр, фӕндуй сӕ фӕстӕмӕ ӕрбацӕун гъӕумӕ, фӕндуй сӕ хӕдзӕртти байархайун. Фал син нӕ уайуй, ма мӕнӕ бацӕунмӕ мост ка ну, хъӕбӕр состоянии. Ма адӕн дӕр нӕмӕ цӕунцӕ, нӕхуӕдтӕ дӕр инӕн фӕсӕмӕ ксӕнӕдтӕмӕ дӕр, хедтӕмӕ дӕр ма хъӕбӕр лӕгъуз состоянии хед ба хъӕбӕр лӕгъуз Мӕ барӕвджитӕ кӕнӕн зӕгъгӕ, ачанс байбол унаффӕ кодтан. Вроде бы Хуцауи фӕрчи уайунин, мӕ ачанс рӕвдзӕ кӕнджинан. Еу мӕйӕ мардӕг, дууӕ мӕйемӕ максимум байрӕвдзӕ кӕнджинан. Хид саразыны проект уал ныллӕууыд ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бафыссыныл, куыстыты пълан дӕр цӕттӕ. Аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ цалдӕр мӕйы фӕстӕ ам фӕзындзӕн ног хид, уӕд бынӕттон цӕрджытӕ ӕдасӕй хиздзысты цӕугӕдоны сӕрты. Уыимӕ сын сӕ фыдыуӕзӕгмӕ цӕуын дӕр ныр уӕлдай ӕхсызгон уыдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алан, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.